good. 'Cause yuh nuh want di man go broke up anybody. Suppose di man go see a madman. Describe him. Mek break through no can break through head. Chip, memba break through dat when it break rub out, yuh know dem man head. Mi a go lef fi di place. Hello, wah yuh a go long so fah, World Dawg? Lincoln, go and live mi other pon di live because everybody a laugh at something. Yo, give Lincoln di phone. No, no, give Lincoln di phone. Tell us that we are not together. We are just. A dat mi a tell him, Brit. Mi a tell him seh just bring him, bring yuh out. Mi a tell him seh unu nuh deh. A dat, but a dat mi hear yuh a tell him. Mi hear yuh a tell him seh him a get nuff bun pon East and this and that and Ryan. No, no, Brit, listen. Come here. I tell him in that. I was telling him that bun, Easter is gone. Why must I buy a bun and cheese and sit down and eat? A dat mi a tell him, but him a seh, yuh and Lincoln deh. Mi a seh, no, Lincoln nah do dat. Brit, come here. Wait deh, Lincoln. Go pon it. Yeah, no. World Dawg, yuh nuh haffi a behave so. No. Mi nuh know wah yuh a do dat fah. Lincoln, yuh deh pon date wid mi woman and yuh talk to mi. No, but all, yuh never waan call mi till yuh see mi out wid Lincoln. Yuh know seh mi nuh like yuh carry on. Talk bout dat. Talk bout dat, World Dawg. Talk bout what, Brit? Yuh never waan call mi till yuh see mi meet Lincoln. So, I mean, mi nuh waan call yuh till mi see yuh meet Lincoln. But from morning, yuh nuh call mi as mi and Lincoln. 'Cause from morning, Boo Boo a sleep. Hey, Boo Boo, hey, Boo Boo, yuh sleep. From morning, yuh a sleep and yuh couldn't wake up. If yuh nah treat yuh woman right, a next man a go carry out yuh woman. We're not. We're not together. Fix up yuh life. Wait, Brit, yuh and who not together? Yuh and who? We're just friends. No, yuh and who is not together? Yuh and who? Me and Lincoln, we're just friends. Yuh and World Dawg is what? Yuh and World Dawg is what? Watch him. Tek off yuh glasses, yuh waan see yuh eye. Idiot boy. Why? Father, father, mama. Why? Brit, Brit, come here. Brit. Brit, wait, Brit, stop the laughing. You and World Dawg is what? We trying to figure out that. Me and World Dawg are friends. A week. Yuh nah call di girl, yuh nah treat her right. What yuh expect? Get her out pon a likkle date. Yo, Lincoln. So, yuh fill in the blank space. Yeah. Huh? Get her out pon a likkle date, give her lobster dinner and ray and ray and ray. Yuh nah do dat. Lincoln, a yuh select dem song dem weh a play inna di background? Yes. Mi a set di mood. Brit, let go yuh bloodclaat head and talk to mi. Wah yuh must seh? Let go yuh head and talk to mi, Brit. Mi nuh know how yuh mix mi up so, World Dawg, because from morning yuh nuh call mi as yuh see mi. No, but my booby asleep. And mi know seh my, everybody a link mi and tell mi seh my woman deh pon date wid other man. And then mi call yuh, yuh give other man di phone. Brit, a style ting dat, Brit, and mi nuh like. Mi heart a hurt mi, Brit. Alright now mi feel like move from yuh. Bawl. Hold on deh. World Dawg. Bawl, World Dawg, bawl. Bawl, mek mi see then. Bawl, mek mi see. Bawl. Bawl, mek mi see. Mi help yuh bawl. World Dawg. Watch this. Bawl, mek mi see. When yuh and Brit a talk, yuh come a Jamaica come link her. True, true. And mi do dat. Mi tek plane and come link her. True. No. Brit, don't mek di bwoy trick yuh, Brit. Di bwoy come fi bloodclaat vacay, and yuh just end up inna yuh plan. Brit, remember seh a mi deh yah wid yuh whole week, yuh know, Brit. Brit, a mi deh yah wid yuh whole week. A true, Brit. When Lincoln, yuh bloodclaat watch yuh left yah, Brit. Brit, a true. Brit, a mi, Brit. And yuh left mi like this. Sake a one lobster tail and a Brit, wait. Brit, come here. True, Brit, dat a nuh truth. Mi just a, Brit, mi just a help Brit, come here. Dat a nuh truth. When World Dawg over right so, him act nice. When him over di glass house, him nuh act nice. Him don't. A true, a true, a true, yeah. Mi really nuh Mi fly come a Jamaica and put her, and bring her pon date and pick her up and open her car door and treat her nice. Friend, and we just come out. We nuh really inna nothing. We a just friend. We a just link up. We never link up with somebody yet. A just that. So, Brit, why yuh post Lincoln with heart over him face? 'Cause she like mi. A lie. A lie. A lie. 'Cause I'm a good. And a so it go. See mi up. Why? Me up. Mi get back mi woman. Mi get back mi woman. Brit, give mi kiss. Give mi kiss, Brit. Hey, she put heart face. Brit, give mi kiss. She put heart face 'cause mi good looking. Bro, mi nuh like that kiss deh. Mi nuh like that. That kiss deh look like she afraid. A idiot kiss that yuh get. Another kiss yuh normally get. That kiss deh look like one afraid kiss. Mi nuh like that. Mi nuh afraid. Give mi better. Swissley. Swissley. Yuh nuh see seh di bwoy a yam head. No, no, Lincoln, yuh out of it. Lincoln, no, no. Yuh know seh a yuh mi love already. Yes. Brit, yuh get di food already. Biggest yam head inna space. Brit, yuh get di food already? Calm down, man. All right. Yeah, yuh mi love. Yeah. Lincoln! Go and spend fi mi booby till mi come. Yeah. So, Brit, Brit, yeah. Brit. Mi and yuh Bonnie and Clyde. Way! Lincoln look like him get a chups from her too. Lincoln, I can't get no chups. Yuh mad? She nuh. Hey, Lincoln, Lincoln, come here, Lincoln. Come, mi know yuh nuh afraid. Lincoln, yuh touch her? Yeah. Lincoln, yuh brace up on her, though. No, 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 no. The Lincoln. Yo, hear what? Hear what now, Lincoln, Swiss. Don't tell no lie, my father, 'cause mi know when yuh talk facts. Are you alone? Mi go kiss her. Hear what go on now, G. Lincoln, no. Mi nah go phone kiss that. A phone kiss that. Mi nuh busy bout that. Weh yuh seh, my father? Mi nah go do that. Mi nah. Mi nah go bawl it out. Mi nah go kiss Lincoln. Yuh see mi? Mi nah bawl it out, but hear what? Him foot get broke inna joint. Hard fi set back. Lincoln, mi a go believe yuh because yuh deh front her. Him deh pon phone a get phone kiss. A phone him deh pon. So mi believe yuh. Him never see her yet. Never see her yet. Hey bwoy, yuh nuh see seh yuh a yam head. And yuh seh yuh pull door fi her and mek she come out a car. Yes. And that 27, 27 Lounge. Oh, yuh a gwaan like yuh waan bawl out mi location so. No, a people inna di comments a seh one thing. A people inna di comments a seh one thing, Lincoln bring every girl that a lounge deh. A lie, a lie. Somebody comment and seh Lincoln try everybody gyal a lounge deh. Brit, yuh hear that, Brit? Brit, Brit, somebody seh Lincoln bring everybody go to lounge. That's why mi know seh lounge. See Lincoln, yeah. Lincoln, hug her up. Hug her up, Lincoln. No. Yeah, Lincoln and bredrin. Stop and set we up, Swissley. Stop and set we up. I'm Yo, yuh so good, yuh fuck. I'm Brit want dog. Dog, yeah, mi see it. Mi see it, mi see it. Weh yuh seh, World Dawg? I'm Brit, brother. Me. Yeah, me yam head. Love, and I love her. Yeah, yam head. Thank you. Brit, mi see seh yuh love mi father, but mi nuh rate di fact that yuh go out wid Lincoln and him never know. After him nuh fi know. Him nuh fi know. Yuh know seh Lincoln, yuh seh time, mi did tell yuh seh if World Dawg know, World Dawg a action, and a same thing mi seh, a same thing him do. Yeah, but mi tell yuh seh World Dawg a bait. World Dawg can't do nothing. See? She ask Lincoln bout mi first, so she concerned bout my feelings. Go, Swissley. But mi tell her straight, mi seh, yo, listen, World Dawg a bait. Yuh nuh see seh Chabas beat up World Dawg. Him can't give mi no chat. Chabas beat up World Dawg. Yeah, idiot. Mi know seh nobody can beat yuh mad. Yeah, man. Yuh mad. Babes, yeah. Babes, babes. Mek him give yuh $1,000 US and yuh gwaan home now, babes. 'Cause yuh have di money, yuh know. So mek him give yuh $1,000, yuh gwaan, babes. Hear mi a seh. Tell him fi give mi it and mi and yuh share di money. Hear mi a seh. $1,000. Yeah, yo, she a worry up herself. A seh if World Dawg see this, mi a seh, mi tell yuh this. World Dawg mek a 4 foot tall comedian beat him up. World Dawg, tell him fi gi mi money and mi gi yuh a money later. Gi her di money. Gi her di money, mek she gi World Dawg later. Gi her di money. Hey, yuh think a dat mi waan gi her? And Bloodclaat. Why? World Dawg, memba seh, World Dawg, memba seh every gyal know bout yuh, yuh know, yuh is a runner. Brit, don't mek Lincoln gi yuh nothing fi drink. Brit. No, mi nah drink. She done drink, she done drink di Appleton already. Everybody know dat already. Him a seh him gi Appleton. Hear Lincoln. Mi nah drink no Appleton. Mi nah drink no Appleton. Don't tell no lie pon mi. Brit. Mi nah drink no Appleton. Mi nah Brit, come here. Brit, him seh him buy Appleton Estate and yuh drink it. My woman dat. No, mi nah drink no Appleton. Mi nah drink no Appleton. Brit, Brit, see deh? It's the second one. Appleton, World Dawg. Mi nah drink no Appleton. Brit. Believe yuh, babe. Brit, mek mi talk to, no, mi nuh believe yuh. Mek mi talk to di waitress. Mek mi talk to di waitress. Yuh know what she tell mi earlier? She tell mi seh she's a champagne girl, and mi seh, listen, a badness. Appleton. A Appleton, 'cause yuh nuh have no money fi buy belly out. Tell him. Tell him now. Listen. Achoo! Jesus Christ. So yuh drink Appleton? Mi nah drink no Appleton. Mi a champagne girl. Mi nah go drink no Appleton. Brit, go home. Mek mi tell yuh, Lincoln have him money, but him nuh feel like yuh deserve champagne. So belly mi drink. Everybody know that already. Yuh know why mi come here bout? Mama seh a belly she drink. So she don't know weh mi come here bout. Appleton. A belly mi drink. She know mi badness come down. Mi seh a Appleton, yuh know. And she haffi seh, yeah, I eat that. Tell him seh yuh want one a di ring dem pon di finger and go sell it fi yuh and World Dawg. Tell him fi gi yuh one a di ring dem. If him want yuh, tell him fi gi yuh one a di ring dem. And go sell it. Mi a go go over deh now and yuh tell him fi gi mi ring. Yeah. And wrap $1,000 up, wrap $1,000 US and gi yuh. Yeah, man, Lincoln, wrap up $1,000 US and gi Brit quick and fast, man. Lincoln, gi mi one ring fi yuh finger. Look how him set him finger fi people see it. Gi mi one earring. Tek it off. If mi put one a dem ring up pon her finger, married mi, married her. Yeah, Brit, married him, Brit, married him. Yeah, gi mi earring. Carry her come foreign. I memba seh we live a Florida, so yuh see mi all bout wid her. Gi mi earring. Where dat? Brit, tell him fi gi mi one earring. Brit, go a home. No, nothing nah go on fi yuh. Go a home and come talk to yuh man. Brit, go a home. It nuh mek sense a man bring yuh pon date and cyaan gi yuh nothing fi show when yuh go home seh a dis yuh get. Go a yuh yard and come talk to yuh man like weh yuh do a night time. Go and gi mi one earring then. Come, put a ring pon her finger. Hold this fi mi then. Brit, mek mi see dat. Mek mi see dat, yuh bloodclaat. Brit, when yuh get di ring, run. Hold it, hold it. Look, look. Brit, will you marry me? Yes, yes. Look, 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 Yes, yes. Yeah. Hey. Bumboclaat! Dem a idiot boy, yeah. Yo, bring Rebel di ring. Yo, father! A thief she thief di ring. And a married she married, a run straight out of di ring. Ah! And a married she married him, father. A thief she thief di ring. Mi gone, mi gone. Yuh see a cut, yuh see a cut fi real. Brit a cut. Lincoln, Brit a cut fi real to be honest. No, mi tell yuh fi go on home. Hey! Oh, what kind of ring dis yah? Brit, see yuh bag yah? Oh. With yuh ID and yuh card and everything. Oh, come back. Oh, come back. No. Hurry up and come back. Mi never did go a thief ring, yuh know. Mi never did go a thief ring. Come back! Come back! Mi da Bumboclaat! Come back! Hurry up and come back. No, sir. Bumboclaat! Mi did a exercise. see her, she have to come back. Yo, father, look how mi, yo, look how mi a see yuh good now. World Dawg, mi a see yuh gone now. Brother, yuh rich. Gone. Bumboclaat, di man hold brick bag. And di amount of duppy weh inna da ring deh, mi know she nuh want dat. So nice. Wow. Hurry up and come back. It's cute. It's so cute. Oh God. Oh God, dawg. Jah Jah. Jah Jah, bro. Come back, baby. I need an exercise. Yeah, you just need an exercise. Yeah, now walk mi foot dem. She did just want work out. Oh God. Brit, take di bag and try run now. Brother, still have di bag. If it up to you. Mi ready fi bloodclaat bag. Mi think mi a bring big gun and I so mi know seh yuh World Dawg nuh deh. Oh, yuh fi deh wid dat. A truth. Oh yeah, so mi mix up on a truth. Yuh see how mi a tell yuh wid dem bloodclaat broad smile. Yuh see yuh smile? Please. She want make sure seh mi stay hydrated. Please, that's all mi a beg. Oh God. Oh God. Beautiful. So Lincoln, hear mi a seh, Lincoln. Yes, I know. Yeah. Yuh hear mi? Yeah, mi a hear yuh loud and clear. Mi and mi people dem buy four barrel. We a do charity back home in Jamaica, Jamaica in my community. Wah yuh seh? Yeah. Di dawg seh him a do a charity inna him community. Okay. And we a look $1,000 from yuh, mi father, fi buy some crocodile slippers, some book and bag. World Dawg, memba seh yuh have yuh money. Dis a nuh like one time weh yuh used to run up and down inna yuh yard. World Dawg, mi and Lincoln a just friend. Mi just come alive fi seh dat, so stop fi hustle up yuhself, baby. Okay, babes. Yeah, mi a go come off a live now, so mi will see yuh. Mi a wait fi yuh, nuh go home inna di next 30 minutes. Alright. She nah go nowhere, she a go have Ochi wid mi. Yamhead bwoy. Why? Why? Babes, mi a wait fi yuh. World Dawg, yuh feel like seh she waan drive inna no Beamer? A Tesla she waan drive inna weh drive itself. I'm tell yuh, man. Yuh know no sense. Brit. Beamer local car local. Brit. When Tesla start give problem, yuh door cyaan open, yuh dead inna dat. Brit, if one wire tear pon di way, di Tesla door. Word dat. Yuh a one likkle mix up man from Marvel, yuh know, yuh. Yuh a one likkle mix up man. Look how yuh a gwaan over yah. Bro, mi just quiet. I'm just flossing my teeth. I'm just quiet. Why you mixing me? I'm just quiet. Word dat. A Beamer nah go do it. Dem 3 Series nah have no value. No, listen, you're right. So sorry. You're right. You're right. Lincoln, you're right. You're right. You're right. World Dawg, mi a cut off mi live now. Mi have to go off. Limited edition. Wah yuh seh? It's a 540i limited edition. Mi just a tell yuh seh don't worry yuhself, honey. We are just friends. It's just a good link up. Dem three series have no value. You're right. Fuck dem gyal and mi don't sorry. Don't forget that part deh. Dem three series have no value. You're right. But remember, this is a 540 i limited edition, bro. Okay. Okay. Dem four series nuh have no value. Fuck dem gyal and mi don't sorry. Mi a bad from school. Yuh know that. Lincoln, you're a pretty boy. All when yuh try, but yuh just look like bloodclaat Michael Jackson, Billie Jean. Listen, Lincoln, Lincoln a pretty boy, him can't bad. Lincoln, like we, mi a tell yuh, him fraid fi act like this. Him feel like the respect weh people have fi him gwaan drop. Lincoln, Lincoln, no. Eh? Lincoln and Michael Jackson, the first time mi see Lincoln, see that party. Lincoln have a one bloodclaat gloves full of diamond. Friends, okay? Yo, hear wah gwaan, hear wah gwaan with World Dawg now. Yuh see World Dawg though, Swiss Lee, don't mek World Dawg trick yuh. World Dawg just act bad and not bad. Yuh see mi a seh? World Dawg just come a true Lincoln. Act bad. And loud up him mouth and rare, rare. Him know mi bad down. Yuh gwaan. Where? Watch ya. Everybody say. Yuh waan see mi kiss her? Eh? Don't go nowhere. Ain't just a trouble your world. Yuh waan see mi kiss her? Yeah, med boy. I know. Yuh waan see this? Dreadlocks live in a tenement, yeah. Yuh waan see this? Oh. Dreadlocks live in a tenement, yeah. Too much watchy, watchy, wa. Too much so, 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 so. Anything yuh do, old legacy. Dreadlocks get live in a tenement. Mi did a try behave myself inna World Dawg. Mi did a try behave myself, but yuh come with one whole heap of excitement. Yuh waan see mi kiss her right now? Brawling. Chevy, I bet. Mi can't take this. I bet yuh. Mr. Chevy, mi can't take this. It nah work. It nah work. Lincoln, kiss her pon her forehead, mek mi see. Lincoln, kiss her pon her forehead. Nervous. Lincoln, chup her pon her forehead. Chup her pon her forehead. Swiss Lee, stop that. Come here. That makes Swiss Lee. Come here. Yo, Lincoln. Yo, Lincoln. Yo, Lincoln. Yo, Lincoln, kiss that. Lincoln, kiss that now. Hug mi. Yo, Lincoln. More hug Lincoln, watch it. Lincoln, mi swear, seh, Lincoln, no, mi nuh waan that. Lincoln. Lincoln, mi nuh waan that. More hug her up so. Just hug her up so, Lincoln, and just feel mek firm. Come, sister, her body big, yuh know, grab her up firm. Yeah. Her body big for real. What are you telling me, man, wallet? What's going on? Mi seh it's soft. Yuh ever feel it yet? Oh, God. I. That's why mi inna long distance relationship. Soft, yuh see. Woi. Gyal nice and comfortable. Watch her. Yo, yuh feel like, yo, yo, Lincoln, yuh feel her ass? Eh? Yuh feel her ass? Yeah, it's soft. Bumboclaat! Soft. Fix yuh face. See yuh ugly. Oh my God. Hey, boy, fix yuh face. Come here, babes. Hug mi up. Brit sneaking, World Dawg. Hug mi up and stop ramp with mi. Come here. Come here. No. No. Come here. Yo, no. Yo, come, Lincoln, hug mi up. Lincoln. Lincoln, Bill, Bill. The dog serious, bro. Lincoln, mi know when the dog want a woman. Him serious, bro. Eh? Mi feel it fi him. Done. Lower. Mi feel. See the man, see the man did a laugh when the man seh so. Mi a lower, but hear wah gwaan now, World Dawg. Yuh fi behave better than that. Enough time she text mi and tell mi seh, oh, yuh tell her seh yuh a go pon live and she a wait pon yuh and yuh nuh go pon live. Yuh treat her bad. A true. A true. Treat yuh woman better than that. Alright, mi a bust her lace. True. Yeah. True, true. That makes sense. A true, World Dawg, take telling, take telling. Yeah. Take telling. When she want talk to yuh, answer her. When yuh tell her seh yuh a go pon live. Mi gyal, and mi gyal a gi mi bone. Nah. And yuh fi be a man of yuh word. Yuh tell her go pon live, and she go pon live and wait pon yuh. Go pon di live. True. Be a man of yuh word. True that, bro. True. See mi a seh? Yuh see how mi go pon live and mi tell her seh mi a go come meet her, and wah mi do? Mi travel. Travel. And drive from Ochi come see her. Mi is a man of mi word. Word. If yuh don't be a man of yuh word, mi a bust her lace. A true word. Wah yuh mean? No, come here, come here, Lincoln. Wah yuh mean bust her lace? Like, pop lace? A true. Yuh know wah di fuck mi mean, Swiss Lee. No, mi nuh know. Mi nuh know wah bust lace. Mi nuh know. Yuh fi treat mi better fi true. Yuh fi treat her better. Be a man of yuh word. Because yuh nah gi her no money and dem something deh. Yuh word is all yuh have. So be a man of yuh word. Bumboclaat, man, yo, di man a write up mi father like a old beamer. And that's why mi nuh post my woman pon media, 'cause mi can't take dem disrespect, yeah. Di man is a disrespect, him just silent, him quiet, eh? Yeah, yuh fuck. Him quiet, him quiet. Because him know seh a real thing mi a talk, dog. True. She text mi all di while and tell mi. True. A true, and mi don't even have yuh number. True. Yuh never, she not, yuh have mi number. Yuh wicked. Yuh Instagram girl. Yeah, him nah gi mi fi him number. Oh God. A true. Tell him. And yuh nuh buy her di white sneakers. Wicked. From mi and her first start communicate, mi gi her mi number.